sobie imię jakieś. Nie, Foxa nie, bo już mam Foxa. Albo Diamond będzie. Kolor. Cinnamon. A na pewno niebieski ten koniec. Na pewno. Będzie Apple. Nie wiem. Cinnamon. Angel. Cinnamon Angel. Dobra, to. Może Beauty. Bella. Cinnamon Bella. I 3, 4. I mamy nowego konia i tak, przedstawię wam też animację. No i w ogóle różne rzeczy wam pokażę z nim. W sensie, no, jak się rusza. Choć niektóre osoby mogą nie wiedzieć. A na przykład ich nie stać. No, więc idziemy do stajni. Dobra, wywaliło mnie. Podcięcie. Dobra, już jestem po cięciu i tak, widziałam tego konia już, jak stoi tam sobie. Więc mam upewnienie, że jest, bo już myślałam, jak się logowałam, że go nie będzie. I chyba skończyłam sobie wczytywanie, bo weszłam akurat, jak miałam wczytywanie do stajni. No, i mi się skończyło wczytywanie akurat. I tak, i jest on taki, i tak, to jest wstęp, kłus, i zaraz pokażę, bo no, tu jest mało miejsca. No, załóż się, a dobra. Choć jest jeszcze galop, to nie za bardzo widać. Troszkę tam widziałam. Jakiś jest szybki. Dobra, jak w ogóle to patrzcie. Nie mam tu nic, mamy znikło. Więc mu nie zmienię niestety już tego. Jeszcze będzie film może z robienia tęczy. Dobra, przeciągnę to drugą myszką, bo przeciągam myszką, w której nie ma klawiszy. Jeszcze konie ustawić plusem. Dobra, ustaw konie. Tak, galop. No, galop. Ten szybszy galop. Trwał. Tak staje. I tak staje dęba. Tak, jakoś tak inaczej dęba staje, a jak biegnie, to się wydaje, że on jest taki wolny. Tak macha tym tyłkiem. Dobra, to jedziemy na grzyby. Koreczka, ładnie. O, serwer gry zostanie zamknięty za 10 minut. No to będę zaraz kończyć i tak nagrywanie. No, nie wiem. Może mu na to zmienię. Jaki ma ogon? Pokaż się. Pokaż. Dobra, wezmę. Dobra, to... tak, to chyba będzie koniec odcinka, ponieważ tak zaraz wyłączę